Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no nyob dua hnub tsheb os. Kuv hnub no kuv tuaj mus kuv thaij thaij nyuj sib ntsauv los nej tsis txhob nqa kuv, kuv nyuaj siab ces nim no ces kuv niaj hnub tuaj mus txiav suab lawm xwb os. Kuv thaij hav tauj hav tsuag hav suab rau nej xauj na tsoom kwv tij. Leej twg txhob nqa kuv ces nej tsa tes lub taub teg rau nram qab os. Leej twg xav nug kuv ces nej sau kuv lub npe hais tias Kob Huam Txiav Suab ni os, ces nej tuaj nrhiav tau kuv os tsoom kwv tij. Mus tso nyuj sib ntsauv thaij thaij rau nej xyuas los khaub hlab tas los nej tsis txhob nqa os. Thaij zej thaij zos ua ub niag nej tsis txhob nqa kuv ces tsam ni kuv mus txiav suab, kuv lub npe hu ua Kob Huam Txiav Suab ni na tsoom kwv tij. Thaum twg nej xav nrhiav kuv ces nej sau ntawv tuaj nrhiav kuv ces nej sau ntawv hais tias Kob Huam Txiav Suab ni os, koj nyob twg ni os, kuv Kob Huam Txiav Suab ces kuv nyob Nyab Laj qaum teb. Kuv vam thiab cia siab tias nej pom kuv daim khwb ntawm no ces nej yuav muaj ib lub sij hawm zoo zoo siab los nrog kuv saib xyuas, muaj ib zoo siab los ntsib rau nej, muaj ib lub sij hawm kom nej noj qab nyob zoo, kom nej muaj dag muaj zog, nej thiaj los muab sij ceeb los saib xyuas kuv daim khwb li os ni tsoom kwv tij neej tsa. Tsoom hlob tsoom yau, tsoom muam phauj yawg laus, nej nrog kuv xauj saib, kuv thov caw nej ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg raws li nej thiab peb pom ntawm no os, nej hav tauj hav suab hav tauj hav ntoo xwb na tsoom kwv tij na. Txiav tau tej pawg suab nyob ntawm no os. Cov siab suab no ces kuv txiav coj mus muag ib xeem ces niam niag ib lus ces niam ni ua 60 phav na, 60 phav dollar os tsoom kwv tij. Rau nej sawv daws nej pom nej nrog kuv txhob txhawb nqa nej ntsia kuv thiab os, kuv caum nej sawv daws nrog kuv mus txiav suab rau hnub ni na. Ces kuv daim khwb li os, kuv khwb li ua niag kuv thaij lub lub los xaus li ni os. Es kuv txiav suab lwm lub sij hawm kuv mam li thaij tso rau nej xyuas tsoom kwv tij os, muam phauj yawg laus. Kuv thov kom nej muaj ib lub dag lub zog los xyuas kuv os, nrog kuv saib xyuas xauj kuv daim ni os. Kuv thov kom nej noj qab nyob zoo na, kom nej muaj dag muaj zog nej thiaj li txhawb nqa tau kuv os tsoom kwv tij os. Leej twg hlub kuv ces nej tsa nej lub taub teg, nej comment rau kuv thiab na.